Hai be rok nor nai tong ko rok ma YouTube channel. Hari nga sung kaise belai kono kot ma khana to belai kono nangmani o kot ma angkha tamoni bagai sajak angkang ke. Je srungjang nai angkha o bongkha jefurpuno nijini dol mani no je dolni bisingo dol best friend ni tongo ba borok kaham ni tongo nung bono salsa bahike tong bahike sa nung bono waisu khobar na di ni sajamani nango. Kaisa kok okot mana khanai tamai gyan man tam srungjani man hingke kuno dino kuno buma bufa bosani bagai hamenaya tai bosani bagai buma bufa hanganai bo je kuno khlai manani nango haringangke kotmani bukha khorsa borok belai kheno ganang tai bo bate khanyani bagai kobama bini dol ganang brongno bo celebrity seke jotron khobor ramanyani nangkha tai aroni bisingo soroksa belai kheno bigra tai sraipurni simi bo school kaisa pori family tai o dolno bahino bo mutu manjaginai bo invitation heke bini birthday o khobor nani nangkha tai kabama ganang rok je bini dol family nangka tai o bigra je bini dol bo bahino jibon sai gift nai je ganangni o birthday o khabo participate khepeni nangkha tai belai kheno samung nungmung belai kheno party koto naithok khlainai o birthday no palailani nangkha tai motamuti panda painani digio thangai tongkha a jora hangkang kano jo birthday khlainai o ganang bini je yasini hira kamajanani nangkha tai aporkano rutuklani nangkha table tolarago podre pod jaga rutuk lagi nangka rutuk lagi kan tamo ni samai kan kano je bini ya sini hira belai kena damni hira kamai thanani nangka ta hake rutuk lagi kano bolo boro bo saran nangka bo budiren nangka tam khlainya baki hira ase damni manui tese abo onek bol je bono hamjaginai boi gift mani abo si tai baki kamai hamnai tak khajeno sa abage belai kheno bob thaise khlainai aje celebrities aje birthday party je tongnai borok jono kaisa ke solution heke budi lainani nangkha tai finally tamo budi phaino hor phaigang ke nang jekhono nini hirani je yasdem kamajagai mayang khang ke nang hamni no bonowasa doubt khlainai nini bokha clearing yang nang tai daw ringya woi jenini bokha clear phainani bagai hingangke nang obahe buddhi kaisa khaisidi nang jotono no checking khainani nadi karon orongka bebang dolmang tai nini bokha bob phainai bo bisho to clear daw ringya tike tongnani hingke nang jotono no checking khainani nangnai hingi sanani naka tai jotono sirantor kha aw jotono checking khaibe dinai joto dologno sirantor nani naka tai apruke masa ke jotono no checking khainani nangka teo bigra basa jeo bigra dol hingkang ke bo truk usulte ke last to bo jemon kharna naima ko usului tongkha bo tai last to ke checking khainani binarok lainani nangkha tai apruke no checking khainani naikang no all je bigra dol bo checking khajanani soliya tang hingke bo sana nangka angkha ani dolni je birthday o phaimani ani dol sungni tongke bini yasdem ang manaya tangai ang se khainisa ang ani deharno se khainani suseria ang se khaije gyap toi hinai o bigra dol sanani nangkha taporkano jaro ganang je dol tongnai rok bebangno phubuisa salani nangka I bon ongkhana ta bini chehra nasinela bo ini hago baike checking khaiangi tongsa jinisi khoma karing ke to checking khainani rikhamu aba hanya hene tai hanya ukoloti sarjai bigra basa nasi tinta ta khai tong hanai bo jotono pono mangi hisuranyai lasimi sicha khai tonane nangka hapino o je bigra je dol bo khanapuno bo khanaseke gifti bringai ajagani apanda pai thanani nangka tai apanda paimani pore hingkano jo birthday khani ganang bini belazarok khubani bini rumo thangai bini belazarni je solani a bisingo khlainai yasde manani nangkha
Taporko bo belakang wana zaka hai o yas dema bahike pocket dong imang kasa nanya di o yas dem ni bagai koto party was jotono shek khanyani nangka ta shek khaimani bisingo jo bigra dol bonoso bujoto sondeyo khaitona nangba siru umo to belakang saliya ananyai jo gnang dol bo wansonani nangka tai bo wansoni bini bukha belakang duku ayomu khaingjanani nangka tamni bai hingke kari ni tabuk mazra je bigra dol bonomoso bushondeyo khaitoma siro tamni bai hingke shek khaijana soyani bagai tai oba kita saya bo wansonani nangka tai thuka thumani tanjin phungakyang kano bo bini dol na arokha bo thanani nangka tai phungajir siri bini dol na arokha kano bo bini dol bege thangi malakya tai kabak lakya kano jo bigra dol chungnani nangka tam bahai khobor asa phungajir siri tini lasa khake sopai nangka nanyai o gnang dol no sanani nangka tai o gnang dol saka bo nanyai di niya je yasdem je shek khaimani hinai jotono no ko laimani tai nono so bujoto no darp khaile tonglai bemani aile ani je blazer last to am phuna pro khumala ani blazer solani bisingo kasa ang manani angsibu abono kari ni nono masa bujone khole tong siru tai abono bangni ang khatong thogya nomai manen hima phagya tai apro ko bigra dol sana nangka je angmani kha kaham kurung tongkha payu abo herok kusuya nanyai o bigra dol sanani nangka tapi no gnang ni dol bo sanani sunani nangpika nanyai di ya buile jotono se khaijani rirbai kya tai nungka tangai se khaijana soya abani matno doubt clear ungya tai o doubt no kise clear khai nung sanani khaji tai chuda ani simi doubt jawabo bujoto je party o je tongai borok yabano no doubt khai tongkha tamni ba hingke nang tangai seking khajanani soya buile jotono seking khajaba kya hangangke nanyai jeho bigra dol sanani nangka afroke fighting hangke nanya pidi ano obasta nanyai o bigra je dol no bising tong thangka karon tangai hangangke je ani besa haimia ano besa angka ano sair hoka je babu nang o ba dewa thangka hangangke jeska puno misti tui phajeni sanani nango tai bani misti kasari rekhang kano ang ni je ba dewa thangai maisa pro je misti bok kano a misti na ang kagaz bake dulunyai sola dainarani nangka tai seking khalage hangke aya jamle manjagala khamu tamke ani solawo o misti manjanani nangkamu ya demni le ta klai misti sikok je hanganani nangkamu tai apano bagenyo ang seking khlairnani dia yar ni sanani naga tai belekna dukun ang jaka bini yar bah yar asuk mo hai ke ne mistri tumna nang wahai ja ananyai tai bo sana nangka ang pahe ke aro mistri manga ke bahke khoka ani basa sairo grise tai mistri panyani ani yago rang krei aba herong nai sainyai angaro ebo lisi ni tongnani musunyani sanani nangka tai aproke bini jog ganang yar khairu jaganyai je bini bosano kotor hospital ko talanganai hamre nani nangka padi hingke oko thamawo sungtang sungjanai man hingke nani di dol hingke dol nang nanai je saya suya tongpro apro help manani nangnai ba help phangeni nangnai tai je bupa hanjanai bahaino bosani bagai botamo nani musungya tong konangke mistile tamo mahai bo onyo je kuno samo je 야태고 주다 그의 허기 사가 힘이 hinja bosani bagai bo himnani puno raji tongnai tai abono jehor puno tong nijina am babono pun jene puno himita sari o kotmani bisingtei obara sungjanai mano ini baga asmo sitor maro kaham tong ni jorona hambai tai khulumbai